Siap. Siap. Siap, gua kalahin. Bapak Hafes gimana kalau kita turunin? Boleh. Siap ya kita. Boleh. Lama-lama turun ke kali juga harus makanya kita bekalin golok. Tak lawannya ente tapi. Boleh. Boleh bener berani. Boleh, boleh, boleh. Bang, boleh. Boleh kabur kita. Ini bang, ini rombongan dari mana bang? Pada masuk ke tempat saya nih. Emang nggak lihat saya jadi hajat? Lagi ada hajatan. Lah emang nggak ngeliat? Kacamata buka apa itu? Apa? Kacamata buka Biar, makanya. biar ada hiteman. Eh. Sebelumnya gue usapin dulu dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usikum jami'an wa nafsi bitaqwallah. Waalaikumsalam bang, lagi ceramah. Eh, iyalah kan panjang amat ya. Intinya begitu bang. Sekarang nih hari di atas meja ada plastik isinya tahu sama tempe. Halo. Sengaja nih siang hari gua kerja bersih, gua mau kasih tahu rombongan Bang Arif sama Besan baru pada sampai. Waduh, jadi abang ini rombongan besan. Iya. Bang ke Jakarta beli petasan, petasan dipasang pada tutup kuping. Maksud abang? Abang kata nih rombongan besan. Iya. Saya pikir emang lagi pada atraksi kuda lumping. Mata lu soek. Lantas bagaimana saudara? Bang, rumah gedongan mahal harganya, pagarnya kawat, tiangnya juga besi. Lantas. Bang, saya kagak peduli om rombongan apa namanya. Kalau emang niat mau kemari kudu permisi. Oh, jadi kudu permisi. Barang tentu kudu permisi, Bang. Kalau begitu bang, kalau abang ngomong sama orang tua seorang keramat, kalau ngomong kudu hati-hati. Saya melangkah sama rombongan Bang Arif dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Wah, jadi abang pengen diterima. Bang, ini pengen diterima. Terima nggak nih? Nggak tahu, tanya coba. Bang, jangan dulu katanya, Bang. Oh, jangan dulu. Lantas, Bang, buah delima di pinggir empang. Banyak ranting di sekelilingnya. Terus Perkara terima urusan gampang. Ya. Tapi saya pengen tahu dulu apa maksud dan tujuan abang. Apa maksud tujuan saya? Ya, Gua kasih tahu ada siang, ada malam, tentunya ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran pengantin perempuan yang ada di dalam bakalan Bang Arif datang kemari. Wah, jadi lantaran perempuan abang datang kemari. Iya, masa nenek-nenek apa? Nah, situ. Oh, jadi abang lantaran perempuan kagak nyala juga ini mic-nya. Iya. Orang udah pakai mic gua sih tadi. Langsing-langsing. Udah. Menyala tuh. Halo. Bang, jadi abang lantaran perempuan kagak nyala lagi, Bang. Kagak, begini lah kadang lu gua tuker nih. Gua nggak usah pakai mic kalau suara gua pakai toa. Pegang, pegang. Nih, nih. Oh, jadi abang lantaran perempuan datang kemari, Bang. Iya, masa nenek-nenek gua datang kene bukan begitu Pak Arif. Oh, Bang, burung nuri terbang di awan terbangnya tinggi, susah ditangkap. Maksud abang apa gimana? Abang kemari lantaran perempuan, emang di kampung abang kagak ada yang cakep. Buset, bukan di sono kagak ada yang cakep. Kalau abang burung nuri jangan ditangkap. Kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampungan Bang Arif kagak, bukan kagak ada yang cakep, lantaran di sini dia punya jantung hati. Guys, mantap. Ah, mangkuk soto. Jadi Bang Arif ada jantung hati jadi mari. Iya. Bang, kelapa puan buah kenari akarnya serawut milik pohon koma. Maksud abang apa gimana? Kalau emang lantaran perempuan abang datang kemari, tolong sebut siapa dia punya nama. Karena gue juga lupa, dulu gue nanya. Lupa dia. Tahlilan. Tahwila. Tahwila. Iya. Gua kata tahlilan, dia tadi ngomongnya begitu gua dengarnya. Rada Siapa bang namanya? Tahwila apa? Tahwila. Iya, kirain gua tahlilan. Bang, nggak salah denger nggak Ya, bang? gua belum ngopi sih, rada budek jadinya. Jadi bagaimana Pak? Bang, kalau Tahwila mah anak juragan aja bang. Oh, berarti gua kagak salah datang, gua kagak salah tapak. Ya kagak, cuman abang punya nyawa berapa? Buset, gua mah Berani-beraninya. 9 nyawa gua kayak kucing. Bang, Ya, kagak salah abang nanam ari-ari tapi sayang bang, kagak ada lampunya. Beli apa? Ya, Jauh. Maksudnya bagaimana? Bang, kagak salah abang datang kemari tapi sayang bang. Oh, tahlilan udah ada yang punya. Siapa sih Tahwila. namanya? Tahwila. Entar dulu kalau ngata siapa yang punya gua mau tahu. Nah ini Apa yang punya? Pensil 2B. Kata Bang Arif, kalau kata Bang Arif ceruk-cuk kuburan Cina, kuburan Islam biar Bang Arif yang ngajiin. Biar kata no po tahwila udah ada yang punya nih, Bang Arif bersikeras tetap mau ngejadiin. Lah iya, orang juga tahu bang, mah kalau besi mah keras. Yang tempe mah tempe, tahu tuh. Iya, gua tahu. Pokoknya ntar korban nggak boleh beli kebo dari Kuningan. Lah emang apa? Ya keras Kuningan. Apa? Jadi Wah begini. bang, kalau begitu mah kalau emang bersih keras mah Ya. penuhi dulu bang syarat-syaratnya bang. Oh, jadi penuhin persyaratannya. Iya. Kalau kata gua beli minyak angkatnya berat ibarat gula disemutin, berapa banyak abang punya syarat, sedikit banyak cepetan sebutin. Soalnya orang tuanya bedaknya udah pada luntur nih, panas. Iya. Nenek-nenek udah kagak ada nenek-neneknya di dalam semua. Neneknya udah ke dalam semua. Baik bang, kalau emang lu kagak pengen juga masuk, Ya. Baik, lu dengerin syarat pertama, Bang. Baik, gue dengerin syarat pertama. Bang, kalau punya pacar banyak nyakitin, yang mending lu tinggalin, cari gantinya. Maksud Abang? Bang, itu calon laki kudu lancar ngajinya biar bisa ngedidik anak istrinya. Buset, dia mau makan lekar. Disuruh ngaji, yang disuruh ngaji makan lekar. Bang, belajar laten, belajar tahajud, baca syahadat, kunci ibadah. Bang Arif ahli sujud, Abang boleh lihat di jidatnya ada gambar sejadah. Saking lamanya sujud, Bang. Tabok bapaknya kali. Silakan Bapak Arif dibacakan satu surat selantun dua lantun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Bang, alhamdulillah, Bang, kalau gitu mah. Ya, ngapa? Ya, emang begini nih. Calon mantu yang diidam-idamin. Yang diharap-harapin. Iya, diharap-harapin. Iya, namanya kita juga kudu pinter mengaji, gitu kan. Lantas, Bang, ya, saya Ya. terima, Bang, syaratnya. Ya kalau diterima boleh saya masuk berarti nih. Wes, lantar dulu, Bang. Lah, terus banyak sama syarat kayak dealer lu. Lo masih ada satu lagi, tenang. Nah, apalagi ini ceritanya, saudara? Bang, cuci muka pakai air satu pohon pinang, akarnya busuk. Ya, Kalau Abang nih bisa roboh punya palang pintu rombongan Abang baru saya. Baik, gua nggak mau lama-lama, gua nggak mau berlarut-larut karena emang udah panas banget ini matahari. Iya. Ya, kalau begitu ke Cikini, ke Cikundang dia, bagaimana gua ke mantan nih begini. Baik, Bang, kalau begitu kepiting mencapit kerang-kerang capit lubang batu pasang kuping biar terang nih lu adepin gue jago nomor satu. Gue jangan memakai galak nurunin anak buah. Yang namanya pemimpin, pemimpinnya dulu turun. Oh, jadi Abang langsung nih. Ah iya, presiden kayak harusnya turun presidennya. Gitu. Jadi ini dulu. Siapa yang lawan gua? Gua, Bang, lawan lu. Buset, ini lagi bacotnya gitu doang. Bibir lu kayak ikan japuh. Lah, emang lu udah tahu siapa gua di mari, Bang? Siapa lu di sini? Bang, lu kenalin nama gua Rizky, muka gua manis, mata gua jeli. Lantas, Musuh kagak pernah gua cari, kalau depan pantang, pantangan buat gua lari. pokoknya di depan mata pantangan buat lu lari. Lah, iya. Gua lebih takut sama Bang Rapes daripada sama lu, lu tahu gak? Jadi begini, Bang, Apa, Bang? Jangan suka masang dadu pukul tong-tong kayu cerme. Maksudnya? Biar disaksiin jauh jago diadu biar pada nonton rame-rame. Nih! Oh, kecil ya. Oh, ini doang. Udahan. Ya, elah. Lu apa disuruh? Ya, gua kagak napas bentaran, jatuh. Bagaimana jadi papa? Bang, lu boleh menang lawan dia, Bang. Apa? Karena emang belum makan, lu lihat badannya kurus. Oh begitu, karena sama gua bayar baru segitu nih, lu kenalin jawara cilik gua turun. Buset, ribet-ribet begini. Kalian ada nyawer silakan gua mah. Tuh, ini anaknya Bang Kopong. Orang kampus itu bapak lu ya? Iya, bapaknya ngaji ratib sih, anaknya jadi lincah. Iya tuh. Tap, sat. Bacok, jangan takut. Tangan gua kebacok. Tuh. Baik, ini jago terakhir, kita buktiin siapa yang bakal jatuh duluan, lu apa gua duluan. Turun Aliando. Bang, jadi lu lawan gua. Iya, Bang. Bang, pergi ke muara cari gabus bego. Gitu. Semuanya kancil sama mbak. Ya. Bang, gue nyari jawara yang paling jago. Ngapa yang menongol mirip pensil 2B? Cuman pensil 2B, pensil inul di mah. Bener inul. Bang, tadi Abang kata ketemu kancil sama Mbe. Ya. Ya itu kancil ngobak der gede. Biar kata badan gua kecil mirip pensil 2B, Bang. Tapi jangan salah, Bang. Ngapa? Jangan salah. Ngapa? Ambek gua gede. Buset, ambek gede. Ambek gede, ambek lu mah. Gue banyakin. Bang, jangan suka masang dadu di gobangan tuh. Punya gua itu tadi gua udah pakai kan. Kan ujungnya beda, Bang. Oh beda, iya. Iya, Pak, iya Tuan. Bang. Banget ya. Ya lu jangan suka belagu, ntar bibir lu gua jontor. Bau mulut lo. Buset, deket-deket. Gebuk. Hai tukang dumbuk. Hat! Apa tuh Kang? Peci dia ini jelek Bang, banget. itu kegedean. Tuh. Ya bukannya bang, gimana Bang? Kagak ada yang nyambung. Kagak ada yang nyambung. Bagusan ini Haji Iming. Maaf tahu. Jangan pakai bercanda, buruan dah. Kentut lo, jago-jago apa gitu. Ukuran peci. Pat, set, stop, stop. Awas gua. Aduh. Cebok lo lo. Berantem nonggeng-nonggeng. Loh. Bah. Tuh. Eh, tuh. Tuh. Ayo lu buat. Nih, tuh. Tuh. Sonoan. Gua kaki gua diinjak mau kemana. Babet juga. Babet kan. Nih. Babet. Tuh. Nih. Tuh. Tuh. Iya, kawan. Gede banget. Nih, tuh. Iya, kecil banget. Buset. Apa? Gua lagi ngobrol sama singkong ini. Nanya kencing gua gede amat katanya. Iya. Sama kayak harapan tepong gede. Hut. Ay, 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 ay. Hut. Nah, tuh, makan. Udah, Bang, udah. lagi jago lu, Bang. Udah, Neng. Anak yatim kasihan dia. Yatim. Bukan ya? Eh, jadi bagaimana saudara? Bang, cukup dah bang. Alhamdulillah. Syarat pertama abang udah jalanin. Alhamdulillah. Syarat kedua juga abang udah laksanain. Alhamdulillah. Bang, beli buah borongan banyak yang busuk di pasar Minggu buat arisan. Ya. Abang beserta rombongan dipersilakan masuk lantaran udah tunggu sama salam desa. Alhamdulillah kalau begitu kita diterima tentunya silakan Bapak silakan masuk.